khôi thác thác thằng mông Masih 2021 na loiba numit aduga hayengdagi 2022 sanglak lamdai matam asida China temple gi maikai dagi kanglaicha singda yakto paugen pijari anouba sahina lakpada China temple na kanglaicha sida leiriba mioi khuding mukta hoya lalonggi mahai asibu kanglaicha singda thaksi khasin haiba tinjang kaisang daba mahai asibu punna taminarasi haibisi China temple gi maikai dagi nongna ningsing jari Sahi supa akoi free of cost mahai asibu tambigan